Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila hadratin jami'il auliya khususan sultani auliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Ajalani wa ila jami'i musannifina mukhallisina khususan musannifat kitab Syekh Hasyim Asy'ari wa ila jami'i man ajazana ila muntaha wa ila jami'i masyayikhina wa masyayikh ila jami masyayikhina wa masyayikhina khususan naruhi masyayikhil falah Syahjazuli Isman wa Syahamin Jazuli wa Syahsatu Syairi wa ila jami masyayikh daril hikmah Bismillahirrahmanirrahim wa ummina wa ajdadina wa jaddatina wa liqati hajatina wa hajatikum lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahumullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. An-najasatu utawi pira-pira najis iku addamu getih wal qaihu lan nanah wal qaihu lan utah wal muskiru lan perkara kang mendemake wal mai'u lan perkara kang cair wal khariju lan perkara kang metu min sabilaini saking daran loro siwa maniyin sakliyane mani. Sekarang kita masuk ke dalam bab najasa, bab toharo. Pertama kemarin kita membahas tentang air yang suci. Air yang suci itu apa? Sekarang kita membahas najis. Najis itu apa? Najis itu contoh-contohnya adalah satu darah, kemudian nanah, kemudian muntahan. Utahan itu sesuatu yang muntah, sesuatu yang keluar dari dalam perut naik ke atas. Wal muskiru dan perkara-perkara yang cair, perkara-perkara yang memabukkan. Wal mai'u mau salang niku mestine diwaos ngeten. Wal muskiru lan perkara kang mendemake al mai'u kang cair. Jadi senes wal mai'u tapi al mai'u kang cair. Misalnya perkara yang memabukkan yang berbentuk dalam air, yang berbentuk cair. Atau napa arak ngoten niku. Lah ngoten niku nggih najis. Wal khariju lan perkara kang metu dan sesuatu yang keluar dari dua jalan. Tubul kubul kecuali mani. Mani niku boten najis. Ning mani boten najis tapi mati najis. Wala banu malan susune hayawan la yukalu kang ora kena den pangan siwa adamiyin sakliyane ya Allah ya Karim siwa adamiyin sakliyane anak Adam. Kemudian susunya dari hewan yang tidak bisa dimakan ini juga najis kecuali manusia. Manusia niku nggih tidak bisa dimakan, haram dimakan, cuma susunya boten najis, boten maksudnya. Wal maitatu lan batang siwa samakin sakliyane iwak loh wajarotin lan walang wa basarin lan tukone menungso maknane tuko nggih liwat liyan mawon iki setunggal. Terus kemudian bahasa ini maknanya wae menungso ya. Bodoh nih berarti kemudian yang haram di yang tapi kan menungso boten najis. Wae bener berarti. Wala banu malan susune hayawan layu kalu kang ora kena den pangan siwa adabiyir sak liyane susude ada adab. Ini pun kemudian yang najis berikutnya adalah susu dari hewan yang tidak bisa dibakar kecuali susunya manusia.
manusia niku meskipun tidak bisa dimakan tapi susunya boten najis ngoten maksudnya. Wal maitatu lan batang siwa samakin saliyane iwak loh wajarotin lan walang wabasarin lan menungso ngoten insyaallah ni manune. Terus kemudian mayit atau batang nantinya tubuh yang sudah meninggal ngoten batang niki mayit yang tidak disembelih. Terus pokoknya buatan disembelih niki semuanya hewan itu kalau sudah mati nanti termasuknya menjadi mayit. Mayitah itu sesuatu yang sudah meninggal yang tidak apa jinane yang tidak disembelih niku mayitah batang artinya itu semuanya najis kecuali ikan laut terus belalang manusia yang najis. Wal kalbu lan lanjut malih wal kalbu lan anjing wal khinziru lan babi wa maniyuhuma dan maninya khinzir dan kalbi wa furu'uhuma lan turun-turune khinzir lan kalbun wal mubanu lan perkara kang tempo min hayyin saking hayawan hidup iku kamayitatihi kaya badange hayyun siwa sya'rin sakliyane rambut wa saufin lan bulu wa raisin lan ler makulin kang kena den makulatin kang kena den pangan. Maksudnya bagaimana kemudian perkara-perkara yang najis berikutnya adalah anjing, babi, maninya anjing dan babi, dan juga terdak turun atau anak-anak turunnya anjing dan babi. Terus nek wonten anjing nikah kali wedhus terus dadi duwe anak kebo ngoten kebone nggih najis. Ya seperti itu. Jadi kalau ada kambing, ada sapi sama ada anjing ngoten. Anjingnya nikah sama kambing atau menikahan antara anjing dan babi atau anjing dengan hewan lainnya, maka anak turunnya ini juga tetap ikut najis. Wal mubanu min hayyin kamayitatihi siwa sya'rin wa sofin wa raisin makulatin. Begitu juga perkara yang diambil dari hayawan yang hidup ini hukumnya sama dengan batang atau dengan mayitah atau najis, kecuali apabila itu diambil dari hayawan-hayawan, kecuali apabila itu berupa rambut atau bulu atau apa namanya ya, raisin sami bular bulu dari hayawan yang bisa dimakan mboten napa-napa boten najis. Wal khamru utawi arak iku tathuru bisa suci. Iku tathuru dadi suci ma'awi ya sertane oleh apa iki ya Allah ma'awi aiha sertai wadai homer. Terus arak itu bisa suci bersamaan dengan tempatnya bitah lili kelawan dadi cuko binafsiha kelawan awak dhewene arak. Terus arak itu bisa menjadi suci apabila dia berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Begitu juga tempatnya juga kemudian menjadi suci. Wajildu mayitatin berubah dengan sendirinya niku maksudnya buatan dicampuri obat nopo-nopo terus tiba-tiba mawon saking lamanya didiamkan kemudian berubah menjadi cuka ngoten niku suci. Wajildu mayitatin utawi ya Allah kalim wajidu mayitatin utawi kulite hayawan ghairi kalbin kang saliyane asu wa hinzirin lan babi iku haru bisa suci bidabki kelawan den sama. Sedangkan kulit dari hewan yang mati selainnya anjing dan babi ini bisa disucikan dengan cara disama. Ini maksudnya yang hewan-hewan yang memang matinya tidak disembelih nih. Dan disembelih ngoten niku sapi mboten usah repot-repot disama ngoten niku. Maksudnya ketika hewan itu mati tanpa disembelih kemudian menjadi batang, lah ini kulitnya bisa disucikan.
Dengan cara apa? Dengan cara disama. Sama itu bagaimana ya, diambil itu dibersihkan daging-dagingnya, ditinggalkan sampai tinggal kulitnya saja, kemudian diberi sabun. Setelah dikasih sabun itu dikeringkan sampai hilang semua bau rasanya dan sebagainya. Wal mutanajisu utawi perkara kang kena najis iku bulughuma, ya Allah bi ya Allah dap. Wal mutanajisu utawi perkara kang kena najis bi bulughima kelawan jilatane anjing lan kalbi, anjing lan hinzir, anjing lan kalbun, anjing ya kalbun, anjing dan babi, biwulughima kelawan jilatane anjing dan babi utawa kelawan kalbi lan hinzir, iku yusalu den wasu apa mutanajis sab'an kelawan weng pitu. Jadi sesuatu yang terkena jilatan dari anjing dan babi itu harus dibasuh 7 kali. Wahidatun utawi kang ping siji biku biturobin kelawan debu taurin kang suci. Terus kemudian salah satu dari 7 basuhan itu dicampuri dengan debu yang suci. Wa ghairuhuma utawi liyane anjing lan babi iku yusalu den wasu apa ghairu marotan kelawan ping sisan ma'azawali ausofin najasati sertane ilange piro-piro sifate najasa illa ma'a usrin ang sertane illa ma'angin barang asaro kang angel apa ma. Terus dan maksudnya betul. Selainnya anjing dan babi, najis pada selain anjing dan babi ini cukup dibasuh 1 kali saja. Selainnya najisnya jilatannya anjing dan babi, terus selainnya najisnya anjing dan babi ini cukup dibasuh 1 kali. Asalkan sifat-sifat dari najasa itu hilang. Maksudnya apa? Baunya, rasanya atau bentuk dari najasanya itu sudah hilang, maka dibasuh 1 kali saja cukup. Terus nek wonten hewan telek ngoten niku, hewan yang berak, nah itu teleknya dibuang, dikosok, siram 1 kali saja cukup, apa-apa. Yang penting ketika disiram itu nanti benar-benar sudah bersih dan tidak ada tambahan lagi, tidak ada tambahan dari artinya pun sisa-sisa najis itu sendiri. Kalau masih ada sisa-sisanya najisnya terus sampean siram, bukannya tambah suci malah tambah najis semua. Terus dihilangkan dulu najisnya. Kalau di kaki kan enak, tapi kalau di lantai kan susah. Harus dikosok dulu sampai benar-benar bersih nantinya itu, kemudian baru disiram. Zaman kula mondok ya tak ambung barang ambune. Kalau bersih rumahnya yai ya tidak kosok kali nopo jenenge kali sepet sampai bersih bau baunya ya gak mampu baru kemudian saya siram. Kemudian berikutnya, kecuali apabila sesuatu tersebut itu sulit untuk dibersihkan, artinya sudah disucikan, sudah sudah dikasih air, sudah dikasih sabun, tetap saja masih bau, maka gak apa-apa, cukup disiram saja 1 kali. Kalau memang masih tidak bisa disucikan, artinya bukannya tidak bisa disucikan ya, artinya baunya atau bekasnya najasnya itu tidak bisa mau hilang-hilang setelah diusahakan dengan disabun dan sebagainya, maka ada apa-apa, makfu, itu sudah apa-apa hukumnya. Watas lisu utawi babae, ya Allah ya Allah, watas lisu utawi ngaping teluni, watas lisu utawi ngaping teluni iku aulalu utama. Meskipun toh 1 kali basuhan itu cukup untuk selainnya najisnya kambo anjing dan babi, namun yang paling utama itu adalah menyiram 3 kali, taslis, 3 kalikan siraman. Wayak filan nyukupi fi yaumit tifrin ing dalem uyuwe bocah cilik
fil haulaini ing dalem umur 2 tahun lam yakul kang urung mangan sapa tiflun ghaira labanin ing sakliyane susu litaghdi krana ngalap kekuatan apa rasun nyirat ake banyu. Untuk bayi kecil, bayi laki-laki niki nggih, untuk bayi laki-laki yang masih kecil yang belum berumur 2 tahun niki kok ngompol dan bayinya itu belum pernah meminum apapun, belum memakan apapun juga dari ayah dan ibunya selainnya asinya ibu, maka najisnya atau perkara yang terkena najisnya ini cukup diciprati air. Ciprati nggih dikepes-kepes kayak kali tangan ngoten niku. Sing penting rata. Gak apa-apa ini cukup ngoten. Disiram ya tambah HP. Yang penting bayinya belum makan apapun dengan tujuan untuk kekuatan atau untuk mengisi gizi kepada bayi tersebut selama 2 tahun itu. Kalau sudah makan selain itu, selain susu kayak mali boten bareng. Wa yufalan den ngapura an maitatin saking batang laya silu kang ora mili apa damuha gedhe batang lam tuktra kang ora den syukurake walam lam tuktra lan ora den ya Allah ya Allah saya kedap-kedap apa iki manune lam wayu falan den ngapura an mayitatin saking batang laya silu kang ora mili apa damuha gedhe batang lam tutroh kang ora den jegurake apa batang walam tughayyir lan orang wai apa ya Allah ya Karim walam tughayyir lan orang wai apa apa mayitah ing ma. Jadi kok ono ngoten iki maksudnya kira-kira begini maksudnya. Dan dimakfu apabila kita itu menyentuh sesuatu mayit yang mayitah atau batang yang tidak mempunyai darah kados apa nyamuk ngoten niku nggih pokoknya hewan-hewan yang tidak mempunyai darah. Nek gedhe manungsa najis ya, gedhe nyamuk kan belum nyokot niku boten kathah getih. Yang darahnya itu tidak mengalir dan juga tidak disengaja dimasukkan maksudnya berarti tidak dicekur ke ngoten buatan kok batangnya semut ngoten sengaja dicemplungke tidak sengaja dimasukkan ngoten nggih najis tapi nek semutnya mati ngoten niku dimasuk di dalam air terus mati ngoten niku nggih airnya buatan najis tapi kok semut wis mati sengaja dimasukkan ke dalam ngoten niku malih dan tutroh berarti ini diceburake ngoten niku najis dan juga tidak menyebabkan adanya perubahan artinya kados semut mati teng gelas ngoten niku kan kok terus boten rasane malih dadi asin kan boten utawa terus malih mambu semut kan nggih boten ngoten niku gak apa-apa berarti. Terus kemudian wa qalilu damin utawi getih kang setitik, getih setitik. Wa qaihin lan nanas setitik, wa najasatin lan najis setitik. Ya yadrikuha kang ora nemu ing yadrikuha kang ora nemu ing damun ilahi apa atarfu peninggal. Maksudnya den ngapura wa qalilu damin ini berarti ngatofe teng yufa terus teng mayitah ngoten terus wa ila yufa berarti wa qalilu damin lan den ngapura apa kecilike getih apa gedhike getih wa qayhin lan gedhike nana wa najasa lan gedhike najis la yadriku kang ora nemu ing najasa apa terfu pengal terus darah yang sedikit atau nana yang sedikit yang atau najis-najis yang sedikit yang mata itu tidak mampu melihatnya atau mendeteksinya ngoten niku hukumnya ma'fun anhu ngoten kok suci nggih tapi ma'fun anhu artinya dimaafkan dari kenajisannya ngoten niku. Terus wal aniyatu utawi pira-pira wadah iku yahillu halal apa aniya
iku yahillu halal apa istimaluha nganggo ing aniyah malam takun selagine ora ono apa wadah iku mindapin saking emas au min fidatin utawa saking perak kabiratin kang akeh atau kang gede kabiratin kang gede apa fidah lizinatin krono are pepaes patah rumu mongko haram apa istiqmal apa aniyah saged apa aniyah atau apa istiqmalul aniyah terus aniyah tempat-tempat atau segala tempat itu boleh kita gunakan untuk makan, untuk tempat apapun itu boleh, asalkan itu bukanlah sesuatu yang terbuat dari emas dan perak. Kalau terbuat dari emas dan perak yang tujuannya itu untuk sebuah perhiasan, maka menggunakannya tersebut misalnya didamel gelas ngoten niku haram hukumnya. Wadatin lan tambelan kabiratin kang agung dihajatin krono are hajat aw saghiratin utawa cilik li zinatin krono are pepaes itu kau mongko den makruhake. Begitu juga apabila ada tambalan yang besar, ada tambalan besar terus wonten apa jenengane wonten seng, wonten apa ompreng ngoten niku ompreng panci ngoten niku pancine jenengan bolong terus jenengan tempel karo emas ngoten maksude. Ditempel karo emas sing gedhe ngoten men mantep men kuat ditempel kali emas utawa kali perak. Nah ngoten niku nggih haram. Boten napa-napa, boten napa-napa. Ono nggih niku ngoten pas sing damel nempel ono mek emas karo perak. Akhire omprenge niku. Nek butuh tenan, nek sik wonten lindune nggih boten pareng. Terus tempelan atau kemudian untuk sesuatu yang kecil, suatu tempelan kecil yang tujuannya itu untuk perhiasan. Berarti dikasih hiasan nonton ompreng atau gelasnya dikasih emas-emas nontonnya. Ini boten pareng. Apa boten pareng sih makruh nonton ini. Gelas kemudian terus diparingi emas-emas pinggir-pinggire ngoten atau api cek nang minum seneng ngoten niku lah niku napa jenengane makruh disengiti pengiran nek sumpamane gelasnya dari emas dan perak malah haram tapi nek kur tempelan-tempelan cilik ngoten niku sing tujuannya untuk hiasan ngoten niku namung makruh. Kemudian siwak sekarang siwaku tawi siwak iku sunnatun sunnah illa ba'da zawali angin dalem sakwise lingsire srengenge bisa imin kadene wong poso. Bersiwak itu sunnah bagi seseorang kecuali setelah terbitnya atau setelah lengsernya matahari bagi orang yang berpuasa. Lengser berarti setelahnya beduk ngoten niku maksudnya. Cuma ini kan siwakan ngoten niku nggih hamil. Jaman saniki nggih sikat gigi ngoten. Sikat gigi diniati kalau siwakan ngoten niku ngoten napa-napa. Tawa nggih kali kayu niku soalnya nek siwak niku nggak asline nggih kali kayu niku sing geles. Cuma kok kalau kayunya ndak ada ngoten niku diganti dengan apa namanya? Kayunya diganti dengan sikat gigi terus dikasih odol ngoten niku mboten napa-napa tapi pas sikatan diniati kula siwakan ngoten. Ayat akadulan dadi kuku inda naumin ing dalam are kalane tangi turu wa istiqodin lan ngelilir wa wudu'in lan wudu' wa sholatin lan sholat wa tawili famin lan dadi baune cangkem jadi siwak itu menjadi sunnah itu siwak itu pada dasarnya sunnah kapanpun itu selalu sunnah kemudian menjadi sunnah muakkad atau sunnah yang kukuh ketika akan apa? Ketika akan sholat, ketika wudhu, ketika bangun dari tidur, dan ketika napa jenenge pun bau mulut kita, ketika mulut kita bau. Terus Islam itu sangat mendukung kebersihan sekali ini. Wal wudhu utawi wudhu iku mujibuhu utawi perkara kang wajibake ing wudhu
iku kharijun perkara kang metu min sabilin saking dalan ilal mania angin mani. Terus perkara yang mewajibkan seseorang untuk berwudu itu adalah sesuatu yang keluar dari dua jalan itu ya, kecuali mani. Wa zawalu aklin utalan ilange akal labinau min ora kelawan sebabe turu ko idin kang ko labinau mi ko idin ora kelawan turune wong kang netepake bokong utamane labinau mi ko idin ora sebab lawan turune wong kang lenggah utama kinin kang netepake bokong ngoten. Kemudian perkara yang mewajibkan seseorang untuk wudu itu pertamanya adalah keluarnya sesuatu dari dua jalan kecuali mani. Kemudian hilangnya akal. Yang tidak batal itu labinomin tidak batal sebab tidur yang menetapkan bokong. Tidur sambil duduk-duduk ngoten niku. Tidurnya sambil duduk-duduk bokongnya nempel. Bokongnya menempel. Walam subasroti walam subasaroti roatin walam subasaroti roatin dan menyentuh kulitnya perempuan gairi mahram gairi mahramin sakliyane mahram kang ora mahram dan bila hailin ngelawan tanpa aling-aling kemudian menyentuh kulitnya perempuan atau nek perempuan berarti menyentuh kulitnya laki-laki yang bukan mahramnya dengan tanpa adanya pembatas masu farji adamiyin dan menyentuh farjinya Adam ya, kali menyentuh farji farjinya laki-laki ataupun menyentuh batinnya perempuan dengan bibatinin kelawan batine epek-epek bibatine kafin kelawan jerone epek-epek terus menyentuh kemaluan dengan menggunakan kedua tangan ngoten niku. Apabila menyentuh kemaluan dengan menggunakan kedua telapak tangan, telapak bukan luarnya, maka itu juga batal. Lanjut malewa surutuhu tawi piro-piro syarate wudu iku al-ma'uma al-mutlaqu kang mutlak wal islamu lan islam wa tamyiz lan tamyiz wa adamu al-ha'ili lan ora ana perkara kang ngalang-alangi wa ma'rifatu kaifiyati ngawruhi carane utawa syarat-syarate wudu ngawruhi cara-carane wudu wa dawa meniyati lan ngelanggengake niat wa tayaqqunul hadasi lan mersihake hadas wa tayaqqunul hadasi lan ngiyakini nek duweni hadas wa dukhulul waqti lan masuke waktu lidaimil hadasi kaduwene wong kang duweni kedene wong kang daimul hadas selalu hadas bagi orang yang selalu berhadas. Daimul hadasi kaduwene wong kang langgeng hadase. Syarat-syarat seseorang itu wudunya bisa sah. Yang pertama niku nggih Islam, tamyiz berarti sudah bisa berpikir ngoten. Wa adamul haili tidak adanya sesuatu yang menghalangi napanipun tidak ada sesuatu yang menghalangi jalannya air ngoten niku. Jalannya air baik niku tato ta utawa rambutnya di napa jenengane diwarna-warna ta sing akhire rambutnya ini mboten saged tembus ke kepala ngoten niku aire atau sebagainya ngoten niku pokoknya tidak adanya sesuatu apapun yang menghalangi air terus kemudian mengetahui caranya berwudu dan kemudian niatnya langgeng niat ini maksudnya tidak ada niatan untuk membatalkan wudu itu tidak ada. Jadi pas pertama niat kaula wudu sampai selesai wudunya ngoten niku tidak ada niatan untuk membatalkan wudu. Kemudian watayakun hadasi yakin bahwasannya hadas. Nek mamang malah boten sah wudu. Terus kalau misalnya contoh kalau kalian jenengan niku bingung. Saya sudah batal atau belum? Maka niki berarti kula niki kalian jenengan niku dereng batal wuduke. Kok wudu malih? Ketika saya kemudian sama sampean itu wudu lagi dalam keadaan bingung, maka wudu yang baru ini tidak sah. Sedangkan wudu yang lama itu kalau ternyata itu benar-benar batal, maka
otomatis sholat kita itu tidak sah dilakukan karena wudhu yang barunya tidak sah. Kalau tidak batal yang dulu pertama, maka ya masih sah sholatnya karena selamat, ternyata posisinya tidak batal. Jatuh ketika ragu-ragu, saya ini sudah batal apa belum, maka berarti jawabannya adalah saya belum batal, karena masih yang bingung itu batalnya, sedang wudhunya itu sudah pasti sudah, batalnya masih bingung. Beda lagi kalau begini, saya bingung sampai sampean, saya ini sudah wudhu apa belum, maka yang dibingungkan adalah wudhunya ini sudah atau belum. Nah ini berarti belum wudhu kalau begini, karena masih bingung sudah wudhu apa belumnya. Yang pasti belum wudhu, sedangkan melakukan wudhunya ini masih bingung beneran sudah atau masih belum. Ngoten niku dapat dipaham ngoten niku nggih. Jadi kalau mau ya dibatalkan dulu, ngoten napa-napa sunah niku malah. Kok mamang arep wudhu kayak dibatalkan mawon, dibatalkan malih terus wudhu malih, ngoten mboten napa-napa. Ya dientutkan atau diapakan ngoten niku dibatalkan, mboten napa-napa. Kemudian masuknya waktu bagi seseorang yang daimul hadas. Wong daimul hadas niku kados wong beser ngoten niku. Kan hadas terus ngoten niku. Lah, yang ingkang ngoten niku mau berwudu itu syaratnya harus menunggu masuknya waktu sholat. Setelah masuk waktu sholat segera berwudu, kemudian setelah berwudu segera sholat. Lanjut malih, wa furuduhu tawi pira-pira fardune wudu iku an-niyatun niat inda ghusli wajhihi ketika membasuh wajah. Iku al-diyatun niat inda ghusli wajhihi ketika membasuh wajah, wa ghuslu wajhihi lan membasuh wajah wong, wa yadayhi lan membasuh tangane. Wa ghuslu wajhihi lan membasuh wajah wong, wa yadayhi lan membasuh tangane wong bimir fiqaihi ketelawan tumeka siku-siku lorone wong, bimir fiqaihi lawan tumeka sikune wong, bimir mirfaqo nggih demir fiqo mimir faqaihi Allah bimir faqaihi kelawan tumeka sikune wong, wa mashu ba'di ra'sihi lan membasuh sebagiannya kepalane wong, wa ghuslu rijlaihi lan membasuh sikil lorone wong, wa bi ka'baihi tumeka sampai poloke wong, wa tartibu lan urut-urut. Sekarang yang terakhir ini adalah fardu-fardunya wudhu. Jadi fardunya wudhu itu yang pertama adalah membasuh wajah, yang kedua adalah membasuh wajah dan kedua tangan sampai siku, yang ketiga adalah membasuh sebagian kepala, yang keempat adalah membasuh kedua kaki. Kok kurang nih? Yang pertama niat, yang kedua adalah membasuh wajah, yang ketiga adalah membasuh tangan, yang keempat adalah membasuh kepala, sebagian dari kepala, yang kelima adalah membasuh kedua kaki sampai dengan polok, yang nomor 6 tartib. Nah, yang perlu diingat-ingat di sini adalah yang pertama yaitu membasuh, itu niat ketika membasuh. Artinya niat kita itu dihitung saat kita itu membasuh. Dados ketika airnya itu sampai di wajah, ngoten niku sambil membasuh wajah itu kita sambil niat kula wudu ke sambil ngilangaken hadas fardhonillahi ta'ala. Nah, itu sambil membasuh wajah, sehingga harus rata dibasuh lagi, lepaskan. Pada basuhan pertama niku saja, terus niatnya ya pun dicicil jadi ping 3 nggih, cukup sekali ngoten niku. Kadang wonten malah niatnya dicicil barang. Jadi niatnya ping pisan sekali saat pada basuhan pertama di wajah, harus sampai tuntas niatnya. Saya rasa cukup sampai di sini pengajian hari ini. Lanjut malih ngenjang. Apabila ada yang kurang jelas kan niki babe kathah fikih bisa ditulis di bawahnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.